Adhu, dâ' emma rèya sè nyaman. Pèkkèran mè' pas posang è lèghân. Pola jhâ' nelponna tang pacar bhâi. Dhu ghi' ètelpon. Assalamualaikum, Yang. Waalaikumsalam. Apa, Mas? Ada apa? Bâdâ dimma, Yang? Bâdâ è roma, Mas. Oh, ketemuan yuk. Hah? Ketemuan? Iya. Adhu, Mas, saporana engko', Mas. Ko' ta' bisa. Polana engko' marèna andi' parlo, Mas. Adâ, yâ la wis mon ta' bisa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Huh, makè andi' pacar saèngghâ kaparlo. Entar ka tang kanca bhâi sè nyaman. Nabu' kacang marè, nyèlo' aèng marè. Arèya la kowa pola jhâ' nelpon tang cewek bhâi. Assalamualaikum, Beb. Waalaikumsalam, Beb. Tumben nelpon, Beb. Bâdâ apa, Beb? Enjâ' adâ' apa kèng tiba-tiba engko' enga' ka kakè. Sibuk satèya kakè, Beb? Enjâ'. Arapa, Beb? Mon ta' sibuk ketemuan, ghâ mayu. Mayu. Tapè ketemmona è dimma, Beb? È tempat rowa. Sè bâkto engko' pertama ketemuan bi' kakè. Iyâ, kor engko' jemput ka roma, Beb. Obat sè nèng arè kalakowanna kakè tang budi, Lè'. Mon bâdâ sè laèn. Ghellâ' bi' sèngko' sè ketemuan sè ngoca' ta' bisa, arèya parlo. Arapa kakè mè' cè' tèghâna ngènè tang cinta, Lè'? Sedangkan tang cinta kakè ta' bisa èokor bân jembatan Suramadu, Lè'. Dhâddhi lanjhâng tang cinta kakè, Lè'. Sapa sè cinta ka kakè, Kak? Engko' kèng pèya-pèyan. Oh iyâ, Lè'. Engko' nyadar jhâ' engko' rèya ta' pantes nganḍi' kakè. Tapè arapa, Lè', pertamana kakè mè' aberri' arebbhân ka sèngko'. Dhâng sèngko' sayang ka kakè, cinta ka kakè. Kakè pas cè' ghâmpangnga nyakè' tang atè. Jhâ' pang-ghâmpang aberri' arebbhân, Lè'. Mon kèrana kabudhi nyakè' tang atè. Lebih bagus bulâ ondur majâu èkatèmbhâng atè sakè' èkaonḍhu'.